Televidente bon bini atrobe den otro edicion di Hoben Positivo TV Great bo tambe ta sinta e siman aki. E siman aki hopi informacion y mas cu claro positivismo. Keme bo tun keda sinta einan pa sigui locual cu nos tin pa ofrece bo e siman aki tambe. No se corda bo like nos riba nos Facebook page nan cu ta Hoben Positivo TV y tambe Corsou tin Hoben Positivo. Bo por mail nos na corsoutinhobenpositivo@gmail.com y bo por yama nos na 673 3798. Y Cariflex, e app cu ta sigui domina. Bay riba Cariflex pa wak nos live tur djasabra 3 or o bay den nos seccion di Hoben Positivo TV pa bo wak nos e momento cu bo ke. E momento bo ta sinti bo cu bo ke wak Hoben Positivo TV mas cu claro. Permiti nos un break cu nos bin back. Hoben Positivo TV ta on. No bay ningun caminda. Keda cu nos. Tin hopi demanda pa kabei natural, pero ta hopi ku a bai bek na sea relaxer òf curly debí ku e kabei no ta keda manera nan ta deseá. Awor bo problema a keda solushoná. Kapsalon Vilmay tin un tratamentu pa bo kabei natural ku ta keda lizu ora bo ta deseá i bo no ta pèrdè bo krulnan. Importante ta ku e kabei ta keda manehabel i e krulnan òf ondanan ta keda mas bunita. Kapsalon Vilmar, mi kapsalon y pronto di bo tambe! Ami Sancha y Abeguito tin koe konta bo. Hey, hace i pa hubentud. Invertí den arte y cultura y deporte. Hace i ta invertí den futuro di Kòrsou. Pa mañana soberná, pone pia fuerte. Wak un ratu. Mai algun cosa cu nos tin cu wak nan. Bo por yuda mi wak aki? Wak cuanto recibo ki. Aki nan tambe ta contracting firma di El Señorial. Mane mi ta mira aki, ta na El Señorial e tabata ke pa regla su entiero. Cu ta asini, ki bosan ta warda? Bay El Señorial! El Señorial, mas cu 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas dificil. Pa mas informacion por yama na 462 88 88. Con a bay? A bay hopi bon. Tremendo servicio. Mi por comprende ta dicon el a scoge El Señorial. Boso cu a riba e aviso di morto? Tur cos ta regla. Kelder awo. Tur cos ta regla. A regla cu pastor? Laga mi ser cla cu boso. Cu e servicio y atencion cu nos a ricibi na El Señorial, nos no mester preocupa cu nada. Paso na El Señorial, tur cos ta keda regla. Duna bo ser kerí un entiero digno. Alphonse Consulting ta eksperto lokal riba tereno di outomatisashon i optimalisashon di bo atministrashon di personal i salario. Ku mas ku binti aña di eksperensia den selekshon, implementashon i optimalisashon di sistemanan di personal i salario riba nos islanan hulandes. Alphonse Consulting ta bo partner. Bo ke djis un konseho òf bo tin mester di un partner ku eksperensia pa yuda bo den optimalisashon di bo prosesonan personal i salario? Alphonse Consulting ta na bo òrdu. Oh Eugène, bo tambe ta tènt na Vandy's anto? Todo otro mi por ta. Semper ku mi bin aki na Vandy's mi ta haña un bon servisio. Nan ta kontribuí tambe na nos komunidat den deporte i tambe proyektonan soshal. Nan tin shete pòmp rònt Kòrsou. Dos na Rio Canario, un na Brievengat, Palu Blanku, Marie Pampun, Gasora i aki na Montaña. I e cherry riba e bolo nan ta bintikuater ora abrí. Ta kiko mas mi por ke? Ta p'esei mi tambe ta tènk na Vandy's. I no lubidá, nan tin e servisio di trucking pa yena bo generator tambe. Ta Vandy's! Vandy's, ya pa sinkuenta aña kaba, bintikuater shete na bo òrdu. Televidente bon bini den e programa tan gusta ku ya bo kustumá kaba kual ta Kòrsou tin Hoben Positivo. Awes na mesa mi ta sinta akinanan ku un hoben ku ami personalmente ta atmirá masha masha hopi mes dikon paso hopi biaha ora ku mi tabata sinti ku mi no tabata por mas e hoben aki tabata enkurashá mi e tabata motivá mi push mi anto mi ta mir'é tambe ku e sa e ta praktiká esaki tambe riba su bida personal kual ku bosan ta bai sa un bes. les aki, kiko tur e hoben aki a pasa den, pero toch el a opta pa sigui i ta positivo. E hoben aki ta Noreska Berginia. Noreska, bon bini den programa. Niki, bon tardi. I mi ta kontentu ku mi ta un bia mas den programa. Berdat, un biaha mas, Noreska tabata tei kaba, pero awor aki nos ta bai, nos ta bisti un otro bachi. Nos ta bisti un otro bachi. Noreska, e promé pregunta pa televidentenan sa ken ta Noreska? Bon, Noreska ta un mucha muhé hopi amabel, hopi alegre i semper mi tin un lema ta bisa ku nunka mi no ta give up. Maske kon bida bin riba bo, kosnan bin riba bo, pero semper keda kara na laira i nunka no give up, bai pa bo meta. Esei ta bèrdat, pasobra ta kos ku bo a bisa mi tambe hopi tambe, Niki, no give up, maske den ki laman brutu bini, ola, never give up. Nos ta ban para un ketu riba e lema aki, dikon bo tine, Noreska? Laga nos kuminsá for di bo niñes. Konta nos kua skol bo a bishitá, etcetera. Na mi niñes mi a bishitá Helgers Kleuterschool, despues mi a sigui pa Krijtschool, despues mi a sigui pa Louver, Duarte, kaba IFE, m'a bai Nilda Pinto despues i awor mi ta na Universidat di Kòrsou. Awor nos ta bai riba e punto, paso awor aki nos ta bai konta e televidentenan eigenlijk kiko ta e kosnan, no, ku bo tambe por a disidí di bisa, bo sa, mi ta ni sigui skol te bo bo ta na Universidat di Kòrsou aki. Noreska, konta nos bo promé eksperensia ku bo bisa òf ku no tabata esun di mas mihó. Kon bo tabata ta, Noreska? Mi tabata un mucha hopi kietu i semper yuda. Bosan tabata sa mes ku Noreska ta na skol. Despues ku mi 12 aña, nan a konstatá ku mi tin epilepsia. Anto ku pa bai tiki mas den tempu tambe, ora mi ta bai na basisschool, na krijtschool, mi tabata wòrdu tentá hopi niki. Nan ta tentá mi woi bagòn, ofensa pa hende muhé, mahos. Ke men di e preshon foi na basisschool tabata hopi fuerte. Mi no tabatin un amiga na basisschool. Pero semper mi wela tabata bisa mi ku bo sa kiko mi yu, bo ta nèchi manera bo ta. Anto si nan ta tenta bo hari sam sam ku nan. I asina mi a praktik'é na e promé instante, pero no a dura muchu ku mi a bisa asina ki bo sa kiko, mi ta kansá ku e tipo di kosnan. Ora mi a sigui na Laufer, einan mi a kuminsá bringa. Mi tabata un bringadó. Ke men di tur e bulitnan ku bo tabata pasa, Esei a bota ku e noreska tímido, esun ketu, e kos ei hasi un influensia riba bo ku bo a bira noreska ku tur hende lo a sa ken bo ta pero na un manera negativo, na mi bisa asina. Juisto, eksakto. I asina mi a kuminsá bira mondig tambe, mi ta ta tuma. Anto hopi bia maya e fama ei i ongeacht bo ta sinti bo bon, pasobra nan a kuminsá aseptá bo, pero einan mes niki mi ta puntra mi mes, bisa mi mes, Noreska ègt no ta bo, mi no ke ta asin'aki. Pero e deseo di ser aseptá komo tiner e temporada ei tabata mas grandi i asina mi a sigui. Ora mi a yega Love Duarte tambe mi a sigui pero un tiki mas. Kon nos ta un tiki mas deftig, no? Mi tabata buska problema, pero hala un tiki atras, ora kos bira kos, si bo ke bai, mi ta bai. I asina mi a sigui ku, ah, nan a bisa esaki tambe, mi mayornan tabata ègt mi tras, maske ku, sorry mama ku tata, maske ku mi kara mi a bringosá bosan, pero ègt nan tabata pa mi einan. Anto asina nan a keda guide mi, guide mi, pero e momentonan ei mon ta mir'é. Danet riba e parti ei mi tabata bin bek pa bo, so e e temporada ku bo a bira e noreska, brutu, bringadó, etcetera, kon bo mayornan tabata aseptá esaki? Bon Niki, mi a lanta den un kas Testigu di Jehová. Mi mayornan tin su norma ku su balornan, tin regla na kas, i hopi bia nan tabata sinta papia ku mi. Pone mi bek, ey, nos tin regla na kas, nos nos tin ku hasi asniki, bo no por hasi asniki, mi sa ku ta duru, pero bo no por sigui riba e kaminda ku bo ta. Pero ya, komo hoben niki, bo ta bisa sigui, ay no mama, mama un sa ègt kiko pasobra ta mi ta bai skol, mama un sa kiko mi ta pasa den dje. I asina e, nan a bisa e palabra orguyo a keda asina te ora mi a yega Nilda Pinto. I e amistatnan ku bo a a sera kuné tambe na na e skol no tabata esun di mas mihó tampoko lo mi ta imaginá ku tambe tabata push bo tambe pa bo sigui hasi e kosnan ku bo tabata hasi. Bo, na mi bisa e tabata den dos. Pasobra mi ta kòrda mi amiganan Sharinella ku Richaini. Sharinella tabata esun ku ke no reska komportá. Richain tabata esun, ey, bo tin un komportá si, pero no tuma. I tòg mi ke demostrá pasobra ègt Niki, demostrá ku mi tambe ta konta apesar ku mi ta mahoso mi a bisa ku wowo grandi, ey, nò. Mi tin ku hasi un kos pa mi por sobrebibí e temporada di skol ei. Awor tabata tin un jefrouw of un meneer ku bo ta bisa bo sa mi por a bai serka dje tambe e e temporada ei pa mi por desahoga lokual ku mi ta hasiendo pa mi bo sa bo sa tòg bo ta bisa bo ta kargando tòg ku un Un kos riba bo schouder ku ta den e forma ei bo ta ekspresando bo mes di lokualnan ku bo ta pasando. Pero no tabata tin un hende ku tòg bo por a bai serka dje anto konta pa deshogá bo kurason den, bo sa, den e sentido ku hòmber mi no tin gana di hasié pero sirkunstansianan a botá mi hasi ta e kosnan di tal manera. Bo sa ni kinan tabata hopi, pero ami no a aseptá nan den momento ei. Pasobra blijkbaar mi sa kiko nan ta bai bisa mi kaba. Pasobra mi mayornan semper tabata bisa mi e kos korekto. I mi no tabata kier bai banda mes pa mi tende. Dus pa bo mira kiko eigenlijk bully ta hasi ku hende, televidente hobennan ku ta pasando den esaki, habri orei skucha bon, pasobra lokual ku e hoben aki a pasando, no res ku ta pasando aden, no ta e e bida di mas fácil na modo di papia, pero toch el a sa di pasa den tur e zumpianan aki y mi ta echt hopi orguyoso. Eigenlijk mi ker a bisa na final, pero mi ta echt hopi orguyoso di locual cu abo ta awor aki. Sigui conta nos Noreska, ora cu bo a sigui pa Laufer, cu bo a bisa cu bo tabata un tiki aki banda, un tiki aya banda. Conta nos di e pida ey. Den sentido ku bo ta hasi kos no niki, anto tòg no ta abo. No ta en realidat ken no reskatá. Pasobra mi ta semper un mucha agradabel, ku gusta yuda hende, pero dor di e bullying mi a kria un otro personalidat. Anto den e temporada ei tambe nan a konstatá ku mi tin epilepsia. Tabata e temporada ei ku mi ta bisa dikon? Dikon nèt ami? Mi ta bringando ku un kos kaba. Anto ainda dokternan ke bisa mi ku mi tin e malesa ei, no por. Anto mi mester a kuminsá bebe remedi. Ke mi no tabata kla pa aseptá ku mi tin epilepsi. Anto kiko mi tabata hasi? Mama nan a splika mi. Anto mama ta bisa mi sigui semper bo sa no reska, buska yudansa. Bai un psikólogo. Papia. Si bo no ke papia ku nos, nos t'ei pa sostené, pero bai un psikólogo. Pero esei tampoko mi no a tuma. Anto mi a kuminsá e ora ta skonde e remedinan. Ke mi no tabata bebe remedinan. Anto pasobra ègt mi no tabata kla pa aseptá ku mi tin e malesa epilepsi. Despues di tempu ku mi a bai Nilda Pint, ansi mi a bai Laufer, despues mi a bai Duarte, mi a keda asina, despues mi a yega Nilda Pinto. Ora mi a yega Nilda Pinto Niki, einan mi karera di bina a kaba. Tabata un jefrouw, echt un jefrouw ki nunka lo mi no por bai lubida e jefrouw aki. Sigur sigur Noresca, so mi tampoco no por lubida e jefrouw aki, pero prome ku nos yega na e etapa di Nilda Pinto, mi ke pa bo tòg splika e hobennan splika e televidentenan na kas kiko eigenlijk ta epilepsie. So hopi hende ta konfundi diferente tipo di malesa den otro, pero pa nos por sa eigenlijk kiko ta epilepsie. Si, na mi kuminsá bisa tin yen sorto di epilepsie, tin yen etapa di epilepsie. Tin epilepsie ku tan komun ku nos konosé ku bo ta kai anto kuminsá sapatia, pero ami no tabatin esei. Ami ta tin esei ku mi ta haña kon un, kon mi splika, un blackout. Pero den e blackout mes, si bo no konosé mi bon, mi ta keda hasi e kos rutina di bida normal. Pero si bo konosé mi bon, bo bisa, ey, Noreska ta off awoki. Ke mi no por splika hopi ke ta, pero tabata e parti ey di epilepsy. Dus den e parti ku bo tabata, por ta bo bida diario ta Noreska, happy, pero di repente bo ta manera bira down, bo no bo no tin e doorzettingsvermogen mas pa e dia ey. Dus e e asina bo ta abo tabata haña e epilepsy. Asina mi ta haña si. Mi ña pa splika mes. Ora nos a drenta den etapa di na Nilda Pinto. Konta nos un tiki ora ku bo a drenta e promé klas na Nilda Pinto. Shonnan einan ama sera konosí ku Noreska. Mi tin ku hari awor e ke dikon pasobra Noreska tabata un hende ku ora ke subi tereno di skol, tur hende tabata sa Noreska yega skol. Un mucha ku tabata grita, tabata papia, dus tabata hasi Noreska, Noreska, the queen, the queen. Konta nos, ora no, ora ku bo a kuminsá Nilda Pinto, e promé klas ku bo a drenta ku bo a haña Juffrouw Pichardo. Juist, esei tabata Hawei nivo dos. E temporada ei mi tabata uh de remate. Mesun kos ku mi tabata na Nilda na Juan Pablo, pero mi no tabata bringa asina. Awo, einanan atrobe tin un otro konfushon atrobe pasobra bo a sali tòg ku bo tabata entre medio, pero bo a drenta Nilda Pinto ku e mesun karakter ku bo ta tin anteriormente. Dikon? M'a drent'é si, pero un tiki rafiná, no? Pasobra e bringamentu m'a laga atras. Ke mi mi boka mi tabata hopi mondig, pasobra nan mi bisa sniki, semper ora bo kuminsá un skol nobo, bo no sa ki bo ta spera. Anto pa mi no spera e hendenan ku mi a topa ku mi tabata ku nan na basisschool, pa nan wòrd pa e tentamentu kuminsá atrobe, mi di no, mi ta drenta kon nan mi bisa mi a bisa stabil pa mustra nan ku e weg'ei nos no ta hungi akinan. Noreska, ki influensia e temporada ei Juffrouw Pichardo tabata tin ku abo? So, mane m'a komprondé ku por ta e tabata, e eigenlijk Juffrouw Pichardo televidente ta koordinadó di zorg. Anto hopi biaha ora ku bo tin un problema òf enzovoorts ta serka dje bo tin ku akudí pa un ke otro. E promé enkuentro ku Juffrouw Pichardo, kon e tabata ta? E promé enkuentro tabata ta nos a sinta na mesa, pasobra Noreska a keda sinta den eerste klas. Anto ku tur e pampel mi dilanti, ku tur e sifranan mi dilanti, mi ta pretendé ku imposibel Noreska por a keda sinta, ku ta e jefrounan aki den ke pa mi keda sinta. I asina nos a sinta na mesa, jefrou Picharo, mi ta kòrda ku e kla kla sinta na mesa hopi dèftig, bo sa Niki. Ku su kara el a bisa mi Niki, Noreska bo no ta mira e puntonan? E puntonan ta buta ku bo keda sinta, pasobra bo no tin sufisiente pa bo bai over. I bo mesa Niki, m'a keda pretendé Ku no, mi no a haña e punto nei, ta bosan a pone e punto nei pa mi. I einan tabata e promé enkuentro ku mi a konosé Jefrou Pichardo. Noreska, mi sa ku bo tin hopi mas di konta i tiki tiki nos ta bayendo mas den e e parti ku eigenlijk lo mi ke pa boso konosé di Noreska, pero promé ke esei nos ta bai ku un break komersial i djis nos ta bèk ku mas Bo ta bisa enkurashamentu pa nos hóbennan. Nos kita. Tankleta ta komo ke hende manera wara wara asina aki. Yu ta dor di spanta para na aki mes bo mester di saki nan la filma. Filma ya kabei inka striks te mi kabei i plancha mi kabei. Graña nan ta bende chicken strip ku pollo a la plancha aki. Ay no Tankleta. Esta dushi. Aki na Kapsalon Vilmay nan ta hasi tur kos, tratamentu pa kabei natural, anti kaida, kabei seku, botox i pela tambe. Uy! Ay, ma keda bunita! Kapsalon Vilmay, mi kapsalon i awor di Tankleta tambe. Papia no di kapsalon, ma e gani komo kapsalon ku keshi dòbel. Ay no, Tankleta bo ta kambia nunka mas. Kapsalon Vilmay ta keda na Rooi Santu, na e kaminda pa bai Kas Grandi. Bo tambe ke kambia pa un new look? Kapsalon Vilmay. Despues di awa, Te ta e bebida mas bebé na mundu i awor direktamente for di Colombia un te di bon kalidat, Te Hindú. Te Hindú tin un variedat amplio di sabor, manera te bèrdè, te negro, te di fruta, te pa maneha peso i te di yerba. Disfrutá di tur momento ku Te Hindú. Koroná bo high tea party ku e sabornan di Te Hindú. Un bia purbá, Semper gusta! Agente Manrique Capriles and Sons. Aki na Tele Curaçao. Alphonse Consulting ta eksperto lokal riba tereno di outomatisashon i optimalisashon di bo atministrashon di personal i salario. Ku mas ku 20 aña di eksperensia den selekshon, implementashon i optimalisashon di sistemanan di personal i salario riba nos islanan hulandes. Alphonse Consulting ta bo partner. Bo ke djis un konseho òf bo tin mester di un partner ku eksperensia pa yuda bo den optimalisashon di bo prosesonan personal i salario? Alphonse Consulting ta na bo òrdu. Televidente manera boso sa nos ta papiando ku Noreska i awe nos ta buta un tiki énfasis riba Noreska su bida di kon e programa awe skohí netamente pasobra nos ke pa e e lokual ku Noreska a pasa den ta un impakto riba bosnan bida pa maske kiko ku bosan ta pasando den dje, kosnan malu òf ménos malu òf no dje bon ei, tòg bosan tin e perseveransia pa sigui lucha den bida. Paso kon ku bai kon ku bini e bida ta di bo, anto semper ami ta bisa bida ta un eskoho. Ke men ni maske kiko bo a pasa den pasado, e futuro ta abo ta dirigié komo hóben. I netamente mi ta papiando esaki ku hóben, pasobra mi sa ku Ta bosonan ta e futuro di mañan of ta bosonan ta esun ku tin ku sigui trae Kòrsou pa mañan ku Dios ke. Ta p'esei netamente e programa awe no reska i un bia mas danki pa ta den nos programa pa motivá nos hóbennan pa enkurashá nan ku di maske kiko ku nan ta pasando aden nan sigui padilanti manera bo lema never give up. No reska bo a kuminsá Nilda Pinto. E promé opstákulo ku bo ta tin ta ku bo a keda sinta. Esei atrobe riba tur lokualnan ku bo a pasa mi ta kere a ta ta un impakto atrobe riba bo bida pasobra bo ta bisa hòmber den tur e kosnan anto atrobe mi a keda sinta. Ba hasi bo añ un biaha mas. Korekto, nètjes. Kon a sigui ku esaki? E a sigui hopi bon i mi a kaba mi nivo dos. Ku asina éksito ku mi no ta di nodi di bai nivo tres. Kina a hasi? Nan a bula nivo tres, mi a bai nivo kuater. Nan e bisa nan di Lapinto no tin nivo tres. Anto si bo no ta no tin e nan a bisa e sabiduria, nan bisa sabiduria, si bo tin ku pasa tres promé ku bo yega kuater, nan ta manda bo un otro skol i asina bo ta sigui. Pero den e kaso di mi, mi a kaba dos i mi a bai kuater. Bo a kaba dos i bo a kuminsá bai kuater, òf bo a bai kuater. Pero den e switch ei tabata tin algu. Shonnan, laga Noreska mes splika boso pasobra den e e e bulá ku el a bula di tre di dos pa kuater tabatin algu. Kiko e kos ei tabata na Noreska? Bon, di promé e tabata un reto nobo pasobra E nivou ei ta un mira e ta un tiki haltu. I asina tambe mi a ma bolbe keda sinta den eerste SPW i despues m'a bin topa bosan. Temporada ku mi a topa Nicky nan tata mi di dos aña den eerste klas ku eigenlijk mi no tin hasi masha kos, ta solamente e kosnan ku mi ta falta mi ta tin ku bin hasi nan i kaba. Ora nos a bai tweede, ei nan a kuminsá. Mi a sali na estado. Mi a sali na estado di mi prome yu homber ku ta Joently Berginia, awor ki tin tres aña. Anto den e temporada ku mi a sali na estado ei tabata e e pasobra mi sa e reglanan di mama na kas. Mi sa ku yu awor aki Niki no ta wega. Pasobra mi tin ku kaba mi estudio, anto einan mi tin ku bai perkurá pa mi yu. I mi a keda pensa, mi a bisa awor ta kon. Mi ta kòrda e promé hende ku mi app. tabata mi amiga Nali. Bisa Nali ku mi ta na barika no, anto ta kon. Pasobra bo tin ku bai hiba e notisia aki na kas. Souiso, mi no por a skonde. Pasobra si no bo skonde mes, despues di tempu e ta sali. I asina mi a bisa mi mama ku mi tata i nan mi bisa boso nan hobennan tabata e dia no, tabata e dia di wow. Mas horibel den mi bida, pasobra a prome bia m'a mira mi tata ku mi mama rabia i alabes kibra. Pero mi ta asina orguyoso di nan i asina kontentu ku nan, alabes ku nan a skual mi, un skual bon di skual, nan a sa di sostené mi tambe. I esei tambe ta hopi importante den bida pa ku hóben ku maske kiko nan pasa aden òf kiko nan ta a ta pasando paso un embaraso no ta un kos di awe pa mañan, e ta algu ku bo tin ku bai karg'é den nuebe luna largu i tòg bo mayornan a sa di sostené bo pa ku esaki, anto esaki tambe a duna bo e forsa pa bo por sigui. Juisto. Anto mi promé embaraso na promé instante tabata bon. Mi ta kòrda mi lastu bia ku nos tabatin un uitstapje na skol kuenta di kultura. Mi tabata baila sehu, tabata lastu lastu dia di skol e temporada ei. Anto einan maña doló, mi a bai hospital, mi a ser opgenomen hospital, mi preshon a subi. I asina e dòkternan a bisa mi ku nò, nos ta bai saka e yu. Tabata un wikènt mi ta kòrda. Nasi tur kos. Anto mi problema tabata ta ku mi no tabata habri. Pero esei a kuminsá un komplikashon eigenlijk durante di e e e ora bo ta bezig ta haña yu einan ta tin un sierto komplikashonnan. Anto e ora ei nasi tur kos pero e no a logra despues al final mi mester a bai hasi keizersnee. Anto di mes Ya, ta hopi, Niki ta bo prome yu, bo no sa ki bo ta spera, pero mi ta hopi agradecido ku e sostennan ku mi a haña di tantu bosnan na skol i mi mayornan, i mi no ke lubida esaki tambe ku Jehovah Dios, e Dios ei riba ku tur mi trayectoria el a sa di ta einan pa mi. Durante e embaraso, durante e e komplikashonnan ku bo a haña, kon a para ku skol? Kon kon Bo lesnan a sigui, bo juffrouwnan na skol, kon a para bo ku skol en general? Awel, Niki, mi a bisa Noreska ba sali na estado, pero skol bo no ta laga kai. Pero bo ba keda sinta pa ku esaki, ba keda un aña wantá atras òf tòg bo a lucha pa ora bo kaba di haña yu bo sigui? Mi a lucha pa ora mi kaba di haña yu mi sigui. Anto mi no a keda sinta den tweede klas, Paso semper mi tata bisa mi si ki Noreska nunka, nunka no laga skol kai. I ora mi a bin bek tabata doloi kabes si pasobra bo a kai hopi atras, bo tin ku her hopi. Pero yudansa di mi koleganan, yudansa di mi amiganan, yudansa di mi mayornan, mi a logra tòg. I mirando kon Noreska a drenta Nilda Pinto, kon el a kuminsá tambe kambia. Bo a kuminsá mira esei tambe, so Noreska a bira tòg mas Bon muchanan mi bisa asina mas ta mas positif ke men bo a kuminsá mira kambionan tambe pa ku esaki awo dikon esaki ta di ora ku bo a sali na estado òf promé ku esaki bo a kuminsá realisá ku hey esaki lokual ku mi tabata no ta Noreska mi ke ami ke ta un Noreska positivo. Eksakto Niki esei tabata promé ku mi a sali na estado promé ku mi a mira un persona ku No un persona, tres persona ku maske ku mi ta defraudá nan, nan t'ei nan. Anto mi di eseki no a Noreska. A yega ora pa bo halsa bo mayornan su nòmber bèk i alabes mi, nan a bisa eseki, mi futuro òf mi, komo mi ta bisa koe? Mi. Bo self esteem, bo bo ken bo bo autoestima propio ku bo ta lanta bek ku bo ta bisa bo sa ki ta pasa mi no ke ta ene i e ta parti un tiki tambe di bo madures no pasobra bo ta birando grandi i mi sa sigur ku lo bo no ke ta e hende ei pa resto di bo bida kual ku no ta esei bo ta. Juisto i alabes drecha mi reputashon. Ok, ba bin skol bek no reska. Mi tin ku kuminsá riba so. Bo historia ta impaktá mi asina tantu, pero e ta e e e no ta algu kómiko, pero awor ku bo ta papia riba dje, bo sa e ta e ta. Asina fascinante con un hoben ta papi toch con el a yega ta p'esei cada be mi ta bisa e e historianan aki ta fascina mi hopi. Ba haña bo yu ba bin skol bek. Konta nos e next pasobra bo mes ta un komisario awor aki. Awel e next hobennan tabata ta kuminsá sali na estado atrobe. Anto e biaha m'a sali ohochi no. Anto akinan sí m'a para stret stret. Mi a keda ok ok ban bisa. Pero bo a sali na estado un par di luna despues toch? Of un aña despues? Niki, Tabata un par di luna despues. Anto e ora ei kos ta bira un tiki mas fafelu no. Ora ei mi a bisa mi mayornan tabata mesun kos i djei nan sini ki ku mi mayornan su palabra tabata ta ba busk'é para tras di bo kos. Anto mi a pasa hard times. Anto mi ta bisa tambe ku e hard times ei no tabata ta fásil, pero mi a siña hopi. Dikon mi a siña hopi? Pasobra mi a bira un mucha responsabel, mi a siña, mi a bira un mucha mi pensa promé ku hasi. Anto, ya, pa bira mama. Anto awor aki no mama di dos yu, sino di tres. Pero Noreska, E e e ora ku bo sa ku bo ta ta na estado, kiko ta e òf atrobe bo tabata na estado, kiko ta e kos ku a bin den bo kabes ku bo ta bisa? E promé kos ku a bin den mi kabes ta ku dor ku mi ta un Testigu di Jehová, anto e promé kos ku a bini e e Jehová, m'a faya ku bo. Tata despensá mi un bia mas. Anto e di dos ta. Mi mayornan, mirando nan a kibra e promé awor ki ta kon, i e di tres ta, awor sí mi ta den kon mi ta hasi kaba mi estudio. I no di un, sino di dos. Juisto. Anto, asina mi a sinta pensa, anto bo sa Niki, bo no por bai bèk. Ke meni loke ku bo hasi, e fayo ku bo a tuma, nunka lo bo no por bai bèk pa kambi'é. Pero kiko sí bo por hasi pa bo sigui na un, na, na e bisa e parti positivo? Pasobra poko di un manera bisa nos tambe ku mi bisa, oh ta bon, interesante pa mi bisa ku e problema t'ei. Pero e solushon nos ta bai busk'é. Promé ku nos sigui Noreska, bo embaraso di dos tampoko no tabata esun di mas fásil. E tabata esun ku eigenlik mi mes personal òf nos di klas tambe ta a kai den otro huntu ku bo. Konta nos kon e embaraso ei a bai. E embaraso ei a bai esun di mas kompliká, mi ta mi por bisa ku apenas Kuater luna mi a kuminsá haña doló, mi a kuminsá haña weyen i mi preshon a subi. I asina mi a bai hospital i hospital a bisa mi esei ki no Berginia bo tin ku bai Colombia. Awel Niki, ora mi a tende Colombia mi di Dios proteha mi. Pasobra mi no sa den ki mi ta bai mi mes den dje. I alabes mi tabata sa ku mi yu muhé no tabata esun di mas fuerte den nan dos. E tabata débil. Ora nos hasi echo bo ta tende e sonido di su kurason i kurason ta bati hopi poko poko. I nan a bisa mi kaba un otro pa ora, un ora pa otro. E yunan ki ta sali. I asina mi a kue avion, mi a bai Colombia. E dia ei mi tabatin hopi miedu. Niki, hopi miedu. Mi no tabata sa unda mi pone mi kurpa. Ma mi kurpa kere ke por fuera aki. Ègt, mi no tabata sa ki ta spera mi. Pasobra mi no ke pèrdè mi yunan i alabes mi no ke pèrdè mi mes pa ku mi yu hòmber grandi tin ku pèrdè ami. I asina nos a bai Colombia, nan a baha mi preshon hopi bon, pero mi ta kòrda Niki ku mi a trei wak mi mama. Bisa mi mama ku mama mi no por mas. Mama mi ta sinti ku mi no por wanta e yuna aki mas. I mi a mesun instante mi a app mi jefrouw tambe Fau Pichardo, mi a bisa Fau Pichardo mi ta hopi spantá ku mi no sa kiko hasi, mi ta sinti lo peor lo bai pasa. Ante ora ei mi ta kòrda kla kla kon a sera mi wowonan niki i mi a bisa Jehovah, Jehovah yuda mi. Mi ta kòrda mi a resa, resa i resa i keda resa. Anto mi ta kòrda un meinta mi a lanta i mi a papia ku mi yunan den barika. Mi a bisa nan bon kla, Mama no por sigui lucha pa bosan, pero bosan ta fuerte. Mi sa ku bosan ta fuerte pasobra bosan a bini di un mucha muhé fuerte. Anto ora mi a bisa tambe mi yu muhé, Dushi, si bo tin ku bai, bai numa. Mama ta keda na pas, bai numa. I esei tabata mi de laatste palabranan ku mi a papia e momento na Colombia ku mi dos yunan den barika. Noreska, nos tin ku bai ku un break komersial, pero ora nos bin bek, nos ta ban papia riba esaki i tambe influensia di bo skol. So bo a kaba bo skol, te ku bo ta bayendo una awor aki. I ki impakto tambe, lokual bo ta bai sa, nan televidente ta bai sa tambe, kiko ta e kos ku bo ta studiando. So E karera ku bo a skohe aki ta Noreska. Televidentenan nos ta bai kumpra e komersial di Chis nos ta bek. Nivea Man Protect and Care. The shower gel gives you protection from dirt. The deodorant gives you protection from sweat. The cream gives you protection from dry skin. Protection from everything. Well, almost. Nivea Man Protect and Care. Ami Sancha i Abegito tin koi konta bo. Hey, ase i pa hubentud. Invertí den arte, kultura i deporte. Ase i ta invertí den futuro di Kòrsou. Pa mañana nos hóbennan pone bira fuerte. Abegito, ban bo tambe. Invertí den arte i kultura i deporte. Ami ta den, bo tambe ta den. Ase i. Kreando mañan awe. Agencia Funeraria El Señorial, Salanan bunita y elegante. Ta busca defuntu? Tin un variedad amplio di caha di morto, for di esun mas economico te esun mas exclusivo. Autonan moderno, personal profesional y cu experencia. Mas cu 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas dificil. Agencia Funeraria El Señorial ta keda na Van Leeuwenhoekstraat sin number. Pa mas informashon por yama durante ora di ofisina na 462 88 88. Agencia Funeraria El Señorial, duna bo ser kerí un entiero digno. Televidente danki pa sigui ku nos. Bo mesa den un historia konmovedor aki ku Noreska. Noreska, awor bo a menshoná ku bo a bisa bo mama mi no por mas. Dikon bo a usa e palabra aki òf dikon esaki a bini na bo kabesa bo por ekspresá esaki? Pasobra Niki, di bèrdat mi no tabata por mas. Mi tabata sinti ku mi kurpa ta birando swak i kon mi splika ku mi tei riba mundu pero djis pa tei. Mi kabes tambe ta bira fofo i mi a bisa mama ku mi no por mas. Mi no tabata mira un solushon, mi no tabata mira un lus. Kon lo ta? Na momento pa haña e yu, kon esaki a bai? Na e momento mi ta kòrda ku mi a bai fo'i mi. Mi a yami den operatiekamer y nan ta sacando mi yunan. N'e momento ey un di nan a yora cu ta mi yu homber cu ta Braven a yora. Tabata e momento ey tambe cu mi a bira mi cara mi a mira yen zuster, dokter na mi princesa. Y pa bista televidentenan mi princesa a nanse morto. Danki na e dokter su man su estudio cu el a rebibe bek. Asina mi yu muhé a dura tres dia promé ku el a fayesé. Den e tres dianan ku e tabata na bida, mi mes komo mama no tabata tin e, nan bisa, e momentu kunele, pasobra mi tabata den intensive care, pasobra mi preshon a subi sky high. E dia ku mi a sali, mi ta kòrda e zusternan a bini na mi kamber di hospital i nan a bisa mi ku Noreska, bo yu muhé a fayesé. E dia tabata ta e dia di mas, kon mi splika? Dia di mas, kon mi splika e kòki? Doló. Anto Niki, e lema ku mi ta tin never give up e dia ei, m'a bisa ku mi no por mas. E never give up ei mi ta give up awaki pasobra mi yu muhé no t'ei ku mi. I alabes n'e mes momento ei Niki mi mester ta fuerte pa mi yu hòmber. I mi yu hòmber ora m'a bai wak e, el a bisa mi, no a bisa el a bisa mi, su mirada anto el a bisa mi esaki no reska no. E palabra ku mi a bisa give up, gulié manda abou pasobra awor ki bo tin ku lucha pa bo yu hòmber, pasobra bo yu hòmber t'ei ei pa. Pa abo. So abo komo mama awor ki tambe bringa pa bo dos yu hòmbernan. Juisto. I asina neki nos a bringa dos luna i dos siman na Colombia i mi por bisa ku mi baby boy chikitu ta sano i salvo na Kòrsou huntu ku su famia i mi ta asina orguyoso di dje. Anto e tambe ta mustra mi dia den dia afó ku nunka no give up. Anto maske den kua situashon ku bo por ta, buska lo mihor di dje. Buska e parti positivo. Pasobra mi yu hòmber no por kana ainda, pero Niki dia den dia afó ku su rolater e ta bisa mama mi ke kana, mama kiko, mama kiko. E ta duna di su parti. Anto mirando mi yu hòmber Sinta, pasobra su yu, su, tende mi su yu, su ruman hòmber si ta kana hunga, pero e manera ku e ta biba ku su yu, ruman hòmber Niki, ora su ruman hòmber ta bula riba kama, un, un voorbeeld, e ta bisa, Bula, Joey, bula, bula! Anto, mi ta bisa Niki, den e situashon ku e ta, ke tin Su desventaha, pero e ta hasi lo mehor di dje. Anto esei ta laga mi enkurashá e hóbennan ku apesar ku bo ta tin un problema niki, no ta importá kiko, e por ta esun di mas skur, pero semper ami ta bisa, Hasi bo orashon pasobra e Dios di riba t'ei ku bo. Maske ku bo no ta mira e momentu ei niki, pero e ta ku bo e momentu ei. E ta bezig ta habriendo un porta pa bo ku bo mes na e momentu no ta mirando. Sigur sigur Noreska. Awor bo a bin Kòrsou bèk ku bo yunan san i salvo, ba sigui skol, ba pusha, ba lucha. Te ku bo a kaba Nilda Pinto, ku bo ta beyendo una awor aki. Kiko bo ta studiando awor aki Noreska? Awor aki mi ta studiando e profeshon ku semper m'a gusta ku ta trahadó sosial. Anto dikon m'a kis trahadó sosial Niki? Pasobra mi ta mi ta kere ku Dios tin un nan mi bisa un kaminda pa mi i mi ta mir'é ku hóbennan. Hóbennan ku apesar a pasa den kos violashon Niki, a pasa den violashon doméstiko, a pasa den problema tentamentu ku ami por dun'é un man yud'é p'e sali fo'i di e problema ku e ta. Sigur sigur. Noreska mirando bo bida atras, mirando bo bida awor aki, a pasa hopi kos, pero mi ta kere e lastu kosnan ku bo a pasa den awor aki ta tin un impakto hopi positivo manera bo ta bisa pa ku bo bida. Anto konta nos bo sa kon orguyoso bo por ta awor aki i semper bai ku sosten di bo mayornan. Bo ta mirando bo dos yu hòmbernan tambe ku tur dia lo ta motivando bo pa bo por sigui padilanti i bringa. Konta nos awor aki so mi ke pa abo mes konta e televidentenan na kas. Kon orguyoso abo lo ta awor aki di bo mes su bida? Awel ni kende mi sa suku ta gaba su mes, pero awaki na mi gaba mi mes, pasobra mi ta asina orguyoso di por ta akinan yudando hobennan ku no ta pasando lo lo mehor awaki, pero bisando nan ku tin speransa. Anto tur dia di nobo mi ta gradisi Jehovah Dios ku e ta duna mi e forsa. Paso nan e bisa bo eerlijk, hobennan. Bo ta sinti maske kon positivo bo ta, bo ta sinti ku no bo no por mas. Pero bo mester gewoon hasi orashon, e ta yuda, Yehova Dios ta yuda bo i sigui perseverá i sigui mira e parti positivo di e inter situashon. I awor aki mi por bisa orguyosamente ku mi ta felis. Niki apesar ku bida ta bin, bida ta bai, apesar ku opstákulonan ta bin, opstákulo ta bai, apesar ku tur dia di nobo mi tin ku lanta bringa ku algu ku a presentá, pero mi ta kla p'e. I semper mi ta bisa ora mi lanta fo'i kama, e dia aki bin ku loke bo ke, pasobra mi tras mi tin Jehová Dios, mi famianan, Niki, Nali, Roxanne, Celi ku a bin fo'i Hulanda, ke men di nos ta kla i sigui lucha ku e. Sigur, sigur. I e tambe ta un les di bida ku bo por siña bo hóbennan, bo sa enkurashá nan, paso kòrda bon, yu i bai skol no ta fásil, pero e no ta imposibel tampoko, no Reska? I pa esaki mi ke tòg pa bo tin un mensahe pa e hóbennan. Bo mensa, so awor aki netamente e programa aki ta bai basá pa nos hóbennan. Un mensahe positivo, anto enkurashá nan atrobe ku lokual ku nan ta pasando aden, nan no tin ku entregá nunka pero nunka nunka. Mi konseho ta pa e hóbennan, den e kaso ku boso a kai na estado òf kos no ta bai bon, No ta, no tin bèrgwensa. Hisa bo kara na laira i konfrontá e problema. I loke ku mi ke bisa ta ku no skonde p'e problema tampoko. Enfrentá e problema. Anto semper ke Dios di riba lo bo ta viktorioso. I semper mi ke bisa tambe ku no laga bo estudio kai. No laga bo estudio kai pa nada. No laga bo estudio kai pa un frei, un un amiga. Pasobra bo estudio ta bo yabi pa futuro. Sigur sigur. Noreska, masha masha danki ku bo por a bini den nos programa awe duna e hobennan un enkurashamentu. Bo sa boost nan op pasobra mi sa ku awor aki tin hopi hobennan ku tin e pensamentu e e Kon mi ta bai sigui? Mi no por, mi no tin. Mi hopi kos ku nos hobennan ta pasando aden, pero mirando e programa aki mi ta kere ku e hobennan aki lo por haña un push pa nan por sigui. Noreska masha masha danki, sigui ta positivo manera bo ta. Bo mes sa mi ta bin bo tras ku kabuya ku tur kos, pasobra mi sa ku bo abo ta e chauffeur pa otro hobennan. Televidentesnan, bo mes sa ku e invitado asina positivo, nos ta bai ku un break komersial i djis nos ta bèk. Bo ta kansá di tene dietanan sin resultado òf kansá di tene dieta ku no ta dura ni tres dia, pero bo ke yega e peso ku bo ta deseá? Ata bo solushon! Té hindú esvelta e ta un meskla di té bèrdè, té kòrá, té pretu i silantro. Masha bon mes despues di kada kuminda. Fásil pa traha. Pone awa kayente, lag'é tra dos pa tres minüt i bo ta kla pa kontrolá bo peso. Kombiné ku un dieta saludabel i ehersisio tres bia pa siman i lo bo mira resultado sigur. Optenibel den botika, toko i supermerkado. Té hindú esvelta pa bo keda Manera bo gusta. Agente distribuidor, Manrique Capriles and Sons. E repi na mi dede aki no ta pa laga mi kòrda un kos importante. Pero e problema ta ku awor mi ta kòrda kiko ta e kos importante. Promé kos ku Opa keda di hasi ta di pasa ten na Vandis. Ah, bèrdat! Opa sa ku Vandis tin un Energy Card anto ku ta masha ventahoso pa e usuario. Ku e karchi, bo por kontrolá i manehá gastunan relashoná ku uso di gasolin òf gasoil. Sí, ta importante. Laga mi bai paga pa opa. Ah, un momento, un momento. Tarará! Opa kisita nekdó. Opa ta laga mi konta intero historia kaba ku. Mi yu, opa semper a kana sam sam ku bandis. Pero opa mester keda kòrda e pincode sí. Ah, pincode, sí, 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 sí. Pincode. Ademas di ta mas serka di bo, rònt Kòrsou, na Vandis, semper bo ta haña mas. Ami Sancha i Abeguito tin koi konta bo. Hey, ase i pa hubentud. Invertí den arte, kultura i deporte. Ase i ta invertí den futuro di Kòrsou. Pa mañana nos hobennan pone bira fuerte. Abeguito, ban. Tin hopi demanda pa kabei natural, pero ta hopi ku a bai bèk na sea relaxer òf curly debí ku e kabei no ta keda manera nan ta deseá. Awor bo problema a keda solushoná. Kapsalon Vilmay tin un tratamentu pa bo kabei natural ku ta keda lizu ora bo ta deseá i bo no ta pèrdè bo krulnan. Importante ta ku e kabei ta keda manehabel i e krulnan òf ondanan ta keda mas bunita. Kapsalon Vilmay, mi kapsalon i pronto di bo tambe! Ana, wak un ratu. Mai algun cosa ki nos tin ku wak nan. Bo por yuda mi wak aki? Wak kuantu resibo ki. Aki nan tambe ta kontrakt tin firma di El Señorial. Manera mi ta mira aki, ta na El Señorial e tabata ke pa regla su entiero. Ku ta asina ki bo santa warda bai El Señorial. El Señorial, mas ku 30 aña ta sirbi na e momentunan di mas difísil. Pa mas informashon por yama na 462 88 88. Kon a bai? A bai hopi bon. Tremendo servicio. Mi por comprende ta dikon el a scoge El Señorial. Boso ku a riba e aviso di morto? Tur kos ta reglá. Kelder awo. Tur kos ta reglá. A regla ku pastor. Laga mi ser kla ku boso. Ku e servisio i atenshon ku nos a risibí na El Señorial, nos no mester preokupá ku nada. Paso na El Señorial, tur kos ta keda reglá. Duna bo ser kerí un entiero digno. Televidente sigui nos ta presenta bo Hoben Positivo TV pa e siman aki tambe. Na nomber di Fundashon Kòrsou tin Hoben Positivo HG Production. I tur, pero tur e sponsornan ku nos tin den nos programa, nos ke bo danki pa bo atenshon prestá. Otro siman ku Dios ke, nos ta topa bo atrobe pa asina nos presentá bo otro programa interesante, pero tambe positivo. Kòrda bèl nos pa si bo ke bini den programa òf bo ke kualke informashon na 6 3 37 9 8. Lo bo subi riba Cariflex tambe. Bo mesa Cariflex e ora ku abo ke bo por wak nos den nos sekshon di Hoben Positivo TV òf bo por wak nos djasabra live tresor. Subi riba Cariflex pa bo por wak Hoben Positivo TV. Tur kos bon otro siman nos a topa otro ku poder di Dios. Chao, tur kos bon.